бзиақәа, аефираҿ аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы, раԥхьаӡа акәны ҳтәылаҟны жәларбжьаратәи аоператә фестиваль «Опера Вива» мҩаԥысит. Ҩаԥхьа аковид атема, аҵыхәтәантәи аамҭазы уи зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлеит ачымазара аԥсуа телехәаԥшра аусура ишаныԥшыз. Аԥсны арбџьармчқәа рыруаа атәылахьчара аминистрраҟны ҭоуба шьҭарҵеит. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Атәылахьчара аминистрраҟны арра маҵзура ахысра иазыхиоу аҿар ҭоуба шьҭарҵеит. Мызкы иалагӡаны дара рафицарцәа аҽазыҟаҵарақәа рыцымҩаԥыргон. Ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Шәахәаԥш уи иазку анҵамҭа. 18 шықәса ирҭысхьоу арԥарцәа арра маҵзура иахысроуп, уи дасу иуалԥшьоуп. Дара аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы ҭоуба рыдыркылаанӡа аҽазыҟаҵарақәа ирхысуеит. Урҭ амшқәа ирылагӡаны асолдаҭцәа алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Аҭоуба адкылара иазкыз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿ имҩаԥган. Сгәык-гәадырла ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сышрыҟоу. Исҭоубоуп уи аконституциа азакәанқәеи ԥсыцқьарала сышрықәныҟәо, хьаҳәа-ԥаҳәаӡа ишрыназго арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабацәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишыназго, сыжәлари, сыԥсадгьыли, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциа ашьақәгылашьа хаҵарала шысыхьчо. Сыԥсадгьыл ахьчара сазыхиоуп! Аҟәатәи иреиҳау азеиԥш арра адҵаҟаҵаратә ҵараиурҭаҟны иҵара ахыркәшаны Рашьоуа аруаҩ изанааҭ ацҵара даҿуп. Асолдаҭ қәыԥш иажәақәа рыла, дарбанзаалак ахаҵа иуалуп иԥсадгьыл ахьчара. Рашь уи дшазыхиоу ала, ҩынтәуп ҭоуба иуеижьҭеи. Ҭоуба сыдыскылоижьҭеи ҩынтәуп, аԥхьа аҵыԥх курсантс саан, офицерла аҵара сҵон. Нас сиасит ԥшаҵарахьы, уажәы призыв сақәшәан, аҩнтәны ҭоуба сыдыскылоит иахьа. Уи зегьы хысроуп, зегьы ирыдыркылароуп аҭоуба. Аҭоубадкыларазы ацәаҳәа иқәгылаз аҿар рҭаацәа рзыгәдууп. Дара ирҳәоит, дарбанзаалакгьы аԥсадгьыл ахьчара шиуалу. Ирыдысныҳәалоит иахьа аҭоуба шьҭазҵаз аҿарацәа зегьы, иахьатәи амш даара ҭакзыгәхықәымшоуп дара рзыҳәаны. Аԥсадгьыл аҿаԥхьа аҭоуба шьҭарҵоит, сгәы иаанагоит даараӡа иаԥсаны ирхыргап арратә маҵура ҳәаны, иҵеицәа иашаны, рхы ишахәҭоу имҩаԥыргап ҳәаны, идырԥхашьарым рҭаацәагьы, аџьабаа рыдызбалоз арра маҵураҟны реиҳабацәагьы. Убыс еиԥш сгәы иаанагоит, зегь рыла аманшәалара рыԥсҭазаараҟны ироуаат, ахаҵа иуалԥшьаны иԥхьаӡоуп арра маҵура ахгара, уи хырԥашьа змам усуп. Даараӡа сеигәырӷьоит сара иахьа сыҷкәын абра аҩызцәа дахьрылагылоу. Аԥсны атәылахьчара аминистрра шықәсык ахь ҩынтә арра маҵзура ахысразы зықәра аҵанакуа аҿар рыдыркылоит. Шықәсык ахь ҩынтә ҳадаҳкылоит аҿар, Аԥсны аҿар заамҭааз, иара азакәан ишаҳәо ала, аԥхынгьы, значит, ҭагалангьы абри аҩыза аҽазыҟаҵарақәа ыҟоуп. Нас ара ртәарҭа ауп, ргыларҭа ауп, рҽазыҟаҵарҭа ыҟоуп, значит, еилаҳәаны, еибыҭаны, егьин ирықәнаго, ирҭаху, рхы иадырхәартә еиԥш, егьи зегь рыла абри аҽазыҟаҵарақәа хысны, нас архәҭақәа рахь идәықәаҳҵоит шықәсык ахь ҩынтә. Арра маҵзура ахысразы ҭоуба здызкылаз аҿар еиуеиԥшым архәҭақәа рахь еихыршоит. Алина Кәартаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра ачымазара ҿкы зыхьуа рхыԥхьаӡара иацлеит. Аҳәынҭқарратә усбарҭақәа иахьынӡарылшо ачымазара аламырҵәаразы аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Ус шакәугьы, ичмазаҩхаз рхыԥхьаӡара маҷҩым. Аԥсуа телехәаԥшра ажурналистцәагьы уахь иналаҵаны. Аҭагылазаашьа шымариамгьы, аԥсуа телехәаԥшра еиԥҟьарада аус ауеит. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра зусура аанкылашьа амам еиҿкаароуп, избанзар, ажәлар уахгьы-ҽынгьы иазыԥшуп, иазҿлымҳауп уи аефир ахь ацәырҵра. Мшыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп ажәабжьқәа. Адыгеиа Ареспублика пасатәи ахада Хазрет Совмен 50 миллион мааҭ аиҭеит Аԥсны акоронавирус иаҿагыланы афбареи Аԥсны азнеихьчаратә усбарҭақәа адгылара рыҭареи рзы. Ҳтәылаҿы аинформациатә усбарҭақәа маҷӡам, аха аԥсуа телехәаԥшра зегьы ирхадоу, ажәлар рҿахәы зҳәо каналны иаанхоит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥсны еиҳа-еиҳа аларҵәара зауа ачымазара ҿкы еснагь ажәабжьқәа еизызго, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауа ажурналистцәа, иара убас аефир аҭыжьыҩцәа иаԥсшәо ҳәа ирхьымсыр амуеит. Ковид-19 зыхьыз аҽыхәышәтәра ицеит. Егьырҭ иаанхаз русура еиҳахазаргьы, атәылаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ателехәаԥшцәа ирызнаргоит. Ахәаԥшҩы адырраҭара «Ашьыжь бзиа, Аԥсынтәыла». Иахьа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ аус руеит Аҟәа агәаны. Кәыркәымза ҳаштәоугьы амш ҳгәы иахәартә иҟоуп, иагьыхьҭам, егьшоурам. Ачымазара зцәа иалам акорреспондентцәа русура ишацлазгьы, аӡәгьы ҳшәаны аҩны ҳтәоит ҳәа рымҳәаӡеит. Зегь рымчқәа еидҵаны аус руеит, уи алҵшәақәа ахәаԥшцәа ирбаратәы иҟоуп. Абри аус еиҿкаара зегьы ателехәаԥшра аефир аанымкыларц азыҳәаны абри инхаз ара иҟоу рыжәҩа иқәҳаит. Еиҳараӡак нас ажәабжьқәа рредакциа есыҽны ажәабжьқәа еизызго акорреспондентцәа, иаҳҳәап, уаанӡа 10-ҩык, 10-ҩык ҳамазар, уажәы ԥшьҩык, хәҩык роуп иҳамоу, уи иаанаго зегьы 10-ҩык иҟарҵоз хҩык, ԥшьҩык иҟарҵароуп, операторцәа роума, акорреспондентцәа роума, уи иахьцогьы дара ачымазара рыхьыр ҳәагьы ҳамшәои, урҭ амаскақәа рхазароуп, урҭ анааиуагьы рхы гәаҭаны иҟазароуп, избанзар, егьа аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы анҭыҵ аԥсуа телехәаԥшра агәашә акыр ҟалаӡом. Еснагь аефир аанкылар ҟалаӡом, еснагь аус ауазароуп аԥсуа телехәаԥшра, ателехәаԥшҩы имазароуп аинформациа, мамзар шәазхәыц изакә паникоу иҟало. Убри азы иуадаҩзаргьы аколлектив хәыҷы рыжәҩа еибыҭаны, иахьа уажәраанӡа ҳара аефир аҿы ҳаҟоуп 14 сааҭ, убри 14 сааҭ минуҭкгьы иагаҳмырхаӡац. Иахьатәи аамҭазы иҟоуп ажурналистцәа ари аҿкы чымазара иаиааины зусурахь ихынҳәхьоугьы, аха макьаназы ҽԥхьакра иаанхазгьы ыҟоуп. Ҳара иҳаӡбеит ҳколлега Нарсоу Абыхәба ҭелла ҳаҽимаҳдарц. Уи даара деигәырӷьеит, избанзар иусура гәхьааигоит. Аусутә рацәаны изауз иҩызцәагьы ҳрыцҳаишьоит. Нарсоу ковид-19 ицәа ишалоу ала аҭак иоуит ҳазҭоу амза 1 азы. Иара ачымазара агәра зымгои рабжьеигоит ахыхьчара аадырԥшырц, аӡәгьы издырӡом уи анулаҽуа. Аиаша шәасҳәап, уажәраанӡа агәра зымго шәаҟазар, даараӡа агха шәыхьит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар шәхы шәеиҷаҳароуп, агәабзиароуп зегьы ирыцку, агәабзиароуп иҟоу. Хымԥада, ауаҩы идаапкылаанӡа дазхәыцӡом заҟа иуадаҩхар ауа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ауаҩы иԥсихика иасуеит. Ацәара даараӡа иуадаҩхоит, агәеисра иацлоит, угәы уҩныҵҟа иҭамгыло иҟалоит, узыцәцара ԥшьымш ҵуеит смыцәеижьҭеи уаҩҵас. Агьама иахьи рбара саҟәыҵижьҭеи акыр ҵуан, аха иахьа хәыҷык сҭыԥ ахь сааиуашәа сыҟоуп, хәыҷы-хәыҷла агьамагьы афҩгьы ахынҳәра иалагахьеит. Избанзар, ахәшәқәа рацәаны иҟасҵоит, аҳақьымцәа срацәажәоит есымшааира, уаҳа ԥсыхәа ыҟаӡам. Кыр иаԥсоу аҩызцәа аҳәара ҟасҵоит, хымԥада, ари хәмаргаӡам, узлахәмаруа акы акәӡам, егьа ҳҿа рацәазаргьы, егьа ҳхы ҳақәгәыӷуазаргьы, хымԥада, ҳхы ҳаиҷаҳароуп, агәабзиара раԥхьа иргылан зегьы агәабзиара. Аԥсуа жәабжьқәа рредакциа акорреспондентцәа иахәҭоу ахыхьчагақәа рхы иархәаны уахгьы-ҽынгьы ажәлар ирызнаргаша ажәабжьқәа еизыргоит. Урҭ хылаԥшра рызҭо, имҩақәызҵо аредакторцәагьы рылшара рацәоуп ахәаԥшҩы изнарго ажәабжьқәа реиқәыршәараҿы. Атекст иашьашәало асахьақәа ҭызхуа аоператорцәа, аҵыхәтәаны асиужет еизызго амонтажерцәа, аефир аҭыжьыҩцәа уҳәа аколлектив зегьы рҽеидкыланы русеицура иалҵшәоуп аԥсуа телехәаԥшра иахьатәи аамҭазы аус еиԥҟьарада иахьауа. Ателехәаԥшреи арадио рҟны аус зуа ҳаргьы ҳуаауп, егьырҭ зегьы ачымазара аҿкы рцәа ишалало еиԥш, ҳаргьы, жәаҳәарада, аус зуа зцәа иалалақәаз ыҟоуп, изхызгахьоу ыҟоуп. Сара хаҭала сышԥацәысыхьчо, макьана анцәа иџьшьаны исмыхьӡац, ашьыжь сгылар, иаҳҳәап, амшын ахь сцоит, амшын сҭалоит, сҽыскәабоит, аамҭа ансымоу ахәылбыҽха амшын ахь сцоит, насгьы ауаа рацәа ахьыҟоу рацәак снеиӡом, ауаа рацәа ахьыҟоу ҳусура иадҳәаланы ҳцозар, еизарак ыҟазар, сабрада сҿасҵоит, убри ала абас саауеит. Ажәакала, иаҭахуп аҽацәыхьчара, шәгәы шәҽаныз, жәаҳәарада, уи ачымазара аҿкы цоит, ишааз еиԥш ииасны ицоит, аха уаанӡа еиҳаракгьы хәыҷык-маҷк зықәра аҟоу рҽацәырхьчалароуп, иҟоу аԥҟарақәа рықәныҟәара хымԥада иаҭахуп. Иахьеи уахеи ачымазара ҿкы иаҿагыланы иқәԥо аҳақьымцәа рус акырӡагьы ирацәоуп. Ателехәаԥшра аус аҿы ихадоуп апандемиа аамҭазы иахәҭоу аинформациа аиҭаҳәара. Ажәакала, досу иус наигӡоит, аха ауааԥсырагьы убри аан иҟоу абжьгарақәа ирықәныҟәалароуп, аҭагылазаашьа еиҳагьы еицәамхарц азы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 9 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿаԥхьа имҩаԥысит жәларбжьаратәи аоператә фестиваль Опера Вива. Ас еиԥш аконцерт Аԥсны раԥхьаӡа акәны имҩаԥган. Ахәаԥшцәа рыбжьара иҟан ҳҭыхратә гәыԥ. Шәахәаԥш Сариа Кәарцхиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Италиатәи аоператә музыка ианыҳәоуп Аԥсны. Абжьы ссир зху аопера аеҵәахәқәа ацәаҳәа ҟаԥшь ианасит. Анаҩс аконцерт ихадоу ахәҭахьы ииасит. Азныказы ари аҭагылазаашьа 50-тәи ашықәсқәа рахь уи ианагон. Аҭыԥҳацәа рышәҵатәы, рхымҩаԥгашьа уҳәа, асабрада аныҳәа угәаланаршәон. Адунеи зегьы иахыҵәахьоу ԥсра зқәым арҿиамҭақәа рнагӡаҩцәа напеинҟьарала ирԥылеит. Афестиваль иалахәын Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа Нана Черкезиаԥҳаи Алхас Ферзбеи. Иара убас Урыстәылантәи ааԥхьара зауз жәларбжьаратәи аицлабрақәа рлауреатцәа. Урҭ инарыгӡеит «Итальянка в Алжире», «Тарантелла», «Базилио», «Альмавива», «Фигаро» уҳәа. Ҳтәылаҿы афестиваль Опера Вива раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит. Аиҿкаара алыршахеит Аԥсны акультура аминистрра иҟанаҵаз ацхыраарала. Иазгәасҭарц сҭахуп, ари афестиваль амҩаԥгара ҳгәы иҭан аҳәынҭқарратә драматә театр ахыбраҿы, аха ачымазара иҟоу иахҟьаны, еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, абраҟа ишыжәбо еиԥш амҩаԥгара, адәахьы амҩаԥгара зԥхьагәаҭаны иҳамоуп. Атәарҭа ҭыԥқәа ыҟоуп 110, зегьыҵәҟьа ари атәарҭа ҭыԥ аҟны иакӡом, аха игыланы иахәаԥшыртә аҭагылазаашьа рымоуп, ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа ицоит аконцерт. Сгәы иаанагоит, иахәаԥшуа ҳажәлар агәахәара ду рынаҭап ҳәа. Афестиваль иазкуп еицырдыруа италиатәи акомпозитор Џьоакино Россини. Иара 50% инареиҳаны зегь еицырдыруа аоператә шәақәа аԥиҵеит. Урҭ рахь еиҳа инарылукаауеит «Севильски цириульники», «Ҷашәшәыни». Арҭ арҿиамҭақәагьы нарыгӡеит артистцәа. Ашәақәа иаҳҳәо, иара иаԥиҵаз аоперақәа рҟынтәи, «Золушка» аҟынтәи, нас «Севильский цирюльник», «Вильгельм Телль», «Стаба Дматр» уҳәа, убыс егьырҭ рҟынтәи аномерқәа иаҳа еиӷьқәаз еилкааны, убырҭ ҳауаажәлар идҳарбап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Афестиваль иалахәын Давид Терзиан аԥхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестри, аҳәынҭқарратә хортә капеллеи, Адыга Республика аҳәынҭқарратә симфониатә оркестри. Иара убас аконцерт ахь ааԥхьара роуеит Вадим Судаков ихьӡ зху Москватәи аҳәынҭқарратә капелла асолистцәа. Араҟа иҳәатәуп, Аԥсны амузыкатә ҟазара аҿиараҿи уи аихаҳараҿи илагала ду азы Москватәи аҳәынҭқарратә капелла асахьаркыратә напхгаҩы Анатоли Судаков Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыр хьӡы шихҵахаз. И здорово, что сегодня всё это выходит из рамок театра, из рамок помещения на природу, на улицу, где любой желающий, кто проходит мимо, безусловно, остановится и будет зрителем, слушателем концерта, где прозвучит блистательная музыка. Наш коллектив, Государственная капелла Москвы имени Вадима Судакова, на постоянной основе мы сотрудничаем с камерным оркестром Республики Абхазия, и оркестр приезжает к нам в Москву, и уже был с гастрольной поездкой в 17-м году, и планируется также гастрольная поездка и совместное выступление в Москве нашего коллектива и коллектива Давида Терзяна в октябре месяце этого года. Аконцерт имаҷымкәа ауаа аднаԥхьалеит, аҳҭнықалақь аԥшәмацәа реиԥш асасцәагьы рацәан. Исгәаԥхеит дара, ибзианы ашәа рҳәоит. Особенно Ферзба иашәаҳәашьа исгәаԥхеит, ибзиан. Шәыдысныҳәалоит, есқьынгьы еиӷьу ала, еиӷьу ала, иҵегь ԥхьаҟа шәцо, иԥшӡаны ихааны иҟало ҳАԥсынра Анцәа иҟаиҵап. Мы первый раз на опере, и мы приехали, мы гости в вашем городе. Очень хорошо, что попали, очень рады. Спасибо, что есть такие мероприятия. Замечательно, необыкновенные, непередаваемые впечатления. Концерт просто чудный. Атмосфера духовности, искусства. Сухум, я люблю тебя. Ну, во-первых, я хотела бы поприветствовать вас. от имени Татарской государственной филармонии имени Габдуллы Тукая, которая находится в городе Казани, в столице Татарстана. Я ведущая концертов классической музыки, музыковед, профессионально работаю 25 лет в филармонии. И впервые попала в Абхазию, была удивлена, что во время моего отдыха мне посчастливилось побывать на концерте классической музыки. Конечно, я под большим впечатлением от концерта. Восхищение, особенно бас ваш великолепный, который пел одну из, ну, коронных партий Фёдора Ивановича Шаляпина, арию Дона Базилио из оперы «Севильский цирюльник». Сопрано очень очаровательное, баритон, роскошный баритон, просто браво, моё музыкантское браво. Я представляю Воронежскую область и хочу сказать, что такого чисто профессионального, оригинального исполнения я в Воронеже никогда не слышал. И я не знал, что абхазские таланты в профессиональном качестве, у которых можно поучиться не только понимать музыку, но и действительно немножко разбираться в тонкостях классической музыки. Спасибо всем и абхазскому телевидению. Опера Вива алахәылацәеи иара убас ҳара ахәаԥшцәеи ҳақәгәыӷуеит наҟ-наҟ афестиваль традициак иаҩызаны имҩаԥыслап ҳәа. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара сабшала иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.